Genç bir adamın hayali okuyup büyük bir adam olmaktı. Çok çalışarak üniversiteye kabul edildi. Ancak eğitim ücretini ödeyecek kadar bile parası yoktu. Mecburiyetten her gün köyün meydanında oturup insanlardan yardım istiyor ve şöyle diyordu. Kardeşlerim, üniversiteye kabul edildim. Sadece eğitimim için biraz paraya ihtiyacım var. Ancak köylüler ona yardım etmek yerine onunla dalga geçiyordu. Her gün buraya gelip dileniyorsun. Eğitim bahanesiyle köyün adını kötüye çıkarma. Paran yoksa neden eğitim hayali kuruyorsun? Onların sözlerini duydukça gencin kalbi kırılıyordu. Tam o sırada çocukluk arkadaşı Ramesh oradan geçiyordu. Ramesh onu görünce "Hey Suresh, burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Suresh üzgün bir şekilde "Üniversiteye kabul edildim ama ücretini ödeyecek param yok." dedi. Ramesh hiçbir şey söylemeden eski 3 tekerlekli aracını alıp oradan ayrıldı. Suresh'in gözleri doldu. İçinden "Belki Ramesh de beni bir yük olarak görüyor. Artık üniversiteye gitmem de bitti." diye düşündü. Ancak bir süre sonra Ramesh geri döndü. 3 tekerlekli aracını satmıştı. Ramesh bütün parayı Suresh'in eline vererek "Bu parayı al. Aracım satıldıysa ne olmuş? Sen yeter ki derslerine sıkı çalış. Bir gün mutlaka büyük bir adam olacaksın." dedi. Suresh ağlamaya başladı. Ramesh elini onun omzuna koyarak "Ve evet, bir gün bu insanlara başarınla cevap ver." dedi. Suresh başını sallayıp "Senin bu iyiliğini asla unutmayacağım." dedi. Zaman geçti. 10 yıl sonra Suresh eğitimini tamamlayıp şehre gitmişti. Kendi emeği ve yeteneği sayesinde büyük bir iş kurdu. Kısa sürede şehrin en büyük sanayicileri arasına girdi. Bir gün köyüne geri döndü. Köyün muhtarı onu görür görmez koşarak geldi ve pahalı bir sigara uzatıp "Ah Suresh evlat, senin çok yetenekli olduğunu çocukluğundan beri biliyorduk. Bugün bütün köyün adını yücelttin." dedi. Köylüler de onun etrafında dönüp durmaya başladı. Ancak Suresh 10 yıl önce aynı meydanda insanlardan yardım istediği ve aynı insanların onunla alay ettiği o günü hatırladı. Kimseye aldırış etmedi. Tam o sırada sekreteri arabadan birçok pahalı hediye indirdi. Köylüler bunları görünce daha da fazla yağcılık yapmaya başladı. Fakat Suresh doğrudan eski dostu Ramesh'in evine doğru yürüdü. Oraya vardığında sekreterine "O 3 tekerlekli aracı bulabildiniz mi?" diye sordu. Sekreteri "Evet efendim, sizin talimatınız doğrultusunda o eski aracı bulup satın aldık. Ramesh'in evinin önünde duruyor." dedi. Suresh aracı görür görmez duygulandı. Yavaşça "10 yıl olmuş. Acaba arkadaşım şimdi nasıl görünüyordur?" dedi. Gözlerinde yaşlarla Suresh evin içine girdi. Ancak içeride kimse yoktu. Evin duvarında yalnızca büyük harflerle "Parayı geri verin" yazıyordu. Suresh hiçbir şey anlayamadı. Tam o sırada Ramesh'in babasının zorba bir adam tarafından çaresiz bırakıldığını öğrendi. Ramesh o zorbanın oğlu tarafından acımasızca dövülmüştü. Bu nedenle ağır yaralanmış ve hastaneye kaldırılmıştı. Zorba Ramesh'in babasına "Oğlunun tedavisini yaptırmak istiyorsan bu araziyi ve ata yadigarı evini bizim üzerimize geçir" demişti. Çaresiz kalan yaşlı adam evini ve toprağını satmak zorunda bırakılıyordu. Tam o sırada zorbanın adamlarından biri parmak izini kağıda bastırmak için yaşlı adamın elini tuttu. Ancak birisi onun elini durdurdu. Bu kişi Suresh'ti. Zorba öfkeyle "Sen kimsin?" diye sordu. İşlerine karışan Suresh sakin bir sesle "Ben Suresh'im ve bu da arkadaşım Ramesh'in babası" dedi. Yaşlı adam Suresh'i görür görmez duygulanarak "Suresh evlat, geri dönmüşsün" dedi. Suresh onun ayaklarına dokunarak "Amca, arkadaşıma olan borcumu ödemek için geri döndüm" dedi. Zorba gülerek "Hikayenin devamında ne olduğunu öğrenmek için kanala abone olun ve bizi takip etmeye devam edin."